Koj muaj ib yam khoom li no koj pom muag pem tej nram tej, koj xav paub tias puag pem Suav teb nws muag li cas, ces hnub no kuv mam li ua qhov kev paub rau koj tias peb yuav nkag li cas rau Suav lub hab loj tshaj plaws nyob Suav teb, yuav ua li cas thiaj yuav tau lub xauv no los puag Suav teb los. Koj yog ib tug tub lag luam, yog koj muag tsoos tsho Hmoob, koj muag ib yam khoom dab tsi rau koj kuj ua ib yam li ntawd. Koj nkag lub 1688 no na, ces koj mus lub thaij duab no, lub yees duab no, cov khoom nyob lub no ces yog lub no kiag na. Tus nqi yog li cas? Tus nqi yog koj yuav 24.8, yog kuv qhia tus nqi kiag rau koj kom koj thiaj tsis laj nug. 24.8, tus nqi no tsis tau nyom kiag ces 90,000 lub no na, 90,000 rau lub xauv no. Koj saib ua luam li ntawd puas tau na cov phooj ywg. Li koj pom tab tom pom ntawm no yog cov nra cov khoom uas nws los Suav teb los nws qhuav los txog rau ntawm kuv tsev tam sim no. Qhia rau koj paub tias yuav ua li cas kom koj yuav khoom teb chaws Suav tiam sis mas no ho xa los ti nkaus koj ko taw rooj kiag ntawm koj ko taw txaj, koj txais tau kiag es koj coj mus muag lag luam koj thiaj li muag tau.